da ffrindiau, croeso mawr i wasanaeth diolchgarach yr Ysgol Sul. Mae yna gyfoes o gerddoriaeth i ni fwynhau yn doeser. Jazz, opera, ymynau, pop a rock, a waltzes a samba Strictly Come Dancing. Dyn ni wedi bod yn trafod ein hoff ganeuon, ac mae caron lan yma o hyd, Cedig i Baris a Dail y Coed sy'n cwympo i lawr ymhlith y ffefrynnau. Cerddoriaeth yw themau'n gwasanaeth, a byddwn yn moli diw gyda chan, gan ddiolchyd am y ffordd mae miwsig yn codi'n calonau yn cysuro a'n hysbrydoli. Arddolwch yr arglwydd mewn llawenydd. Dewch ymlaen y siarad. Gweddion. Diolchwn i ti, ein tad, am dy rodd o gerddoriaeth ein lloni a'n codi atad. Diolch i ti am draddodiad cerddorol cyfoethog ein gwlad. Diolch am y mwynhad a gawn o ganu gyda'n gilydd mewn cwr neu barti, yn yr ysgol, y capel a'r eisteddfod. Diolch yn arbennig am y rai a ddefnyddiodd ei doniau i roi i ni'r emynau a ganwn pob wythnos. Bendithia ni yn ein canu. Amen. Cyd ganwn un o hoff emynau yr Ysgol Sul, Rhif yr Emyn 228. Dad, dy gariad yn glir ddisgleirio, trech na'r tywyllwch yn ddir disgleirio. Iesu, goleuni'r byd, cofia ninnau, ti yw'r gwir a'n rhyddha yn cydwynau. Crist clywyn cri, goleia ni. Air ddisglair Duw, dwrnod olau i Gymru heddiw, tyrd ysbryd glân, rhod y dan i ni, rhed afon gras, teina gariad ar draws y gwledydd, dwrnod o air a gleini a ffydd, Rhif yr Emyn 228.
Mae Cymru yn cael ei adnabod fel gwlad y gan, ac mae coral a chanu emynau yn rhan bwysig o'n hanes a'n diwylliant. Mae cerdd dant yn unigryw i Gymru. Bydd canwr neu grŵp o gantorion yn canu barddoniaeth mewn gwrthbwynt gydag alw ar y delyn. Mae'n hyfryd iawn a dyma Matthew ei ganu ni. Enw'r gerdd yw Pam gan Sonia Edwards, y gainc ei ceiro gan Heledd Hall ac Owen Sir wnaeth y gosodiad. Bydd Megan wedyn yn rhoi blas o striclini gyda tango gan Fiolodo ar y ffidil. A ffigau gwir gan hwyta'r sir, fel siwgr gwyn a rwy. Pa mae'r glaw fel hadau man, sy'n fwyd i'r body gwyrdd a ffonnau'r môr fel seidau'r cwr. Yn eisteddfodau'r urdd. Pa mae dail yr hydref green, fel geision ni dar lawr, a brigau noeth y ferwen boeth, yn hir fel bysef cawr. Mae'r byd I gyd yn llawn o hyd, yn dy ddychymyg di, mae hwyl mewn gair fel stiwiau ffair, a cherfwy dimi.
foliant neu emyn o fawl I Dduw yw salm. Llyfr y salmau yw llyfr hiraf y Beibl, ac nid un salmydd oedd, ond nifer ohonynt. Mae'r gair salm yn dod o'r gair Groeg, psalmi, sy'n golygu caneuon. Byddwn yn clywed sawl salm y bore yma, gan gynnwys yr adnodau yma o salm rhif 98. Can i'r Duw mawr sy'n dod I deyrnasu yw'r salm yma. Mae'r awdur yn clodfori Duw am ein hachub, ac mae'n galw ar y ddeiar gyfan I glodfori Duw. Canwch gân newydd i'r arglwydd, am ei fod wedi gwneud pethau anhygoel. Dewch, bawb drwy'r byd I gyd, gweithwch yn uchel i'r arglwydd. Gweiddi'n llawen a chanu mawl iddo. Canwch fawl ar y delyn i'r arglwydd. Canwch gân hyfryd I gyfeiliant y delyn. Seiniwch yr itgyrn a chwythu'r corn hwrdd. Dewch, bawb drwy'r byd I gyd, gweithwch yn uchel i'r arglwydd, y brenin. Boed i'r môr a phopeth sydd yn ddiweiddi, a'r byd hefyd a phawb sy'n byw ynddo. Boed i'r afonydd giro dwylo, ac i'r mynyddoedd gan i'n llawen gyda'i gilydd o flaen yr arglwydd. Mae cerddoriaeth yn bwysig iawn yn myd chwaraeon. Mae'n codi'r hwyliau a rhoi hwb i'r chwaraewyr. Mae'n ffab pan rydych chi'n y stadiwm a chlywed Cymraeg ar y cae yn yr eisteddau a phawb yn morio canu yn y Gymraeg. Wrth I ni edrych ymlaen at weld Cymru yn chwarae yng nghwpan pêl-droed y byd, byddwn ni'n bendant yn ymuno yn y canu. Mae rhai ohonyn ni wedi bod yn dysgu yma o hyd yn yr ysgol, a dyma ni yn ei chanu I chi bore yma. Mae croeso mawr I chi ymuno yn y gitgan.
Diolch Catrin a Ffion am y perfformiadau hyfryd hynny. Nesaf, dyma adnodau o Salon Rhif 96. Canwch gan newydd i'r arglwydd. Y dde ar gyfan, canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd, canmolwch ei enw a dweud bob dydd sut mae'n achub. Dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych yw e, wrth yr holl boblogaidd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud. Mae'r arglwydd yn dduw mawr ac yn heiddi ei ffoli. Mae'n heiddi ei barchu fwy na'r diwiau eraill i gyd. Mae ei ysblander a'r uddas yn amlwg mae'n ei gryfder a'i harddwch yn ei deml. Mae dau o emynwyr mwyaf Cymru i'w gweld yn y ffenestri lliw arbennig yma yn y crwys. Anne Griffiths a William Williams Pant Celyn. Roedd Anne yn ffigwr bwysig yn ein hanes yn cyfuno cariad tan baid gyda chred grefyddol gref. Dechreuodd ysgrifennu emynau a barddoniaeth ym 1802 a byddai'n ei rhannu gyda'i Morwyn Ruth wrth iddynt gerdded o ddolwar fach i wasanaethau yn y Bala. Cyd-ganwn un o emynau enwocaf Anne, Rhif yr Emyn 319. Welen sefyll rhwng y myrtwydd wrth rych teilwng o'm holl ffryd, mai o ran yr wy'n adnabod ei fod uwchlaw gwrthrychau'r byd. Henffych fore, y caf ei weled fel y mai, Rhif yr Emyn 319.
Efallai, bydd rai ohonoch chi'n cofio un ddiweddar cyfais, Delwyn Tibbot, sôn am drip i Lad Groeg, yn un o gwasanaethau Zoom yn ystod y cyfnod clo. Aeth gyda ffrindiau o'r crwys i Thessaloniki a gweld y carchar sy'n cafodd Paul ei gloi, a'i rhyddhau yn wirthiol. Dyma'r stori enwog i chi am Paul a Silas. Roedd y ddau wedi teithio i Philippi, wrth glywed i'r lle gweddi. Fe wnaeth merch oedd yn gallu dweud ffortiwn ei dilyn. Gweiddodd ar Paul a Silas, mae'r dynion yma'n dilyn Duw. Doedd rai o'r bobl ddim yn hapus eu bod nhw yno. Felly carcharwyd Paul a Silas, a'i rwymo mewn cydwyni, oedd wedi traed mewn cyffion. Roedd swyddog y carchar yn ei gwylio drwy'r amser. Yn y carchar, roedden nhw'n codi eu calon gan eu caneuon o fawl i Dduw drwy'r nos. Yn sydyn, dechreuodd waliau'r carchar ysgwyd a ddisgynodd rhannau ar waliau i lawr. Syrthiodd y cadwyni oddi ar y ddwylo a thraed Paul a Silas. Deffrodd swyddog y carchar mewn ofn. Roedd yn poeni y byddai mewn trwbl pe bai'r carcharion i gyd yn dianc. Dywedodd Paul a Silas wrtho, paid â phoeni, mae'r holl garcharion dal yma. Deallodd y swyddog fod Duw wedi rhyddhau Paul a Silas. Eglurodd Paul sut roedd Duw wedi anfon ei fab i'r byd i helpu pobl. Daeth y swyddog a'i deulu yn ffrindiau i Iesu y noson honno. Dewch, gadewch i ni ganu'n llawen i'r arglwydd a gweiddi'n mawl i'r gwraig sy'n ein hachub. Gadewch i ni fynd ato yn llawn diolch, gweddi'n uchel a chanu mawl iddo.
Diolch. Fel rydyn ni wedi clywed, bydd cysylliadau agos rhwng addoliad a moesig yn Cymru fel mewn gwledydd eraill. Rydyn ni'n defnyddio eu cariad a gerddoriaeth a gallen cerddoriol Eric Lord i ddiw. Ond yn ôl rhai William Williams, Pant y Celyn, yw bard pwysicaf y Cymraeg ac ysgrifennodd rhai o'r emynau mwyaf pwersydd sydd gyda ni. Ganwydd ef yn 1717 yn Sir Gaerfyrddin ac cafodd drogegydydd gryfynnol pam oedd y ddyn ifanc tra'n gwrando a Hywel Harris yn pregethu. Bu'n pregethyr ar hyd ei genhadwyr ar hyd ei oes hir. Gadewch i ni gyd ganu yn emynau enwogaeth, rhif emyn 320. Iesu, Iesu, roed ti ddigion, roed ti'n llawr mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth yn meddiant gyda'n ddiw. Mae gweith dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn, ar pob beth yn weld llygaid ar hyd wyneb ddeiar lawn. Rosyn Sarwn, ti yw tegwach nef yna, prif emyn 320. Salm 150. Molwch yr arglwydd, molwch Dduw yn ei gysygyr, molwch ef yn ei ffurfafen gadarn, molwch ef am ei weithredoedd nerthol, molwch ef am ei holl fawredd, molwch ef a sain utgorn, molwch ef a thanau ethelyn, molwch ef a thympan a dawns, molwch ef a sŵn symbalau, molwch ef a symbalau uchel. Bydde di bopeth byw foliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Wel, bore da bawb. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni yn y gwasanaeth arbennig yma bore yma, a diolch i bawb sy'n gwylio adre hefyd. Diolch yn fawr i chi, blant a phobl ifanc sydd wedi cymryd rhan. Chi'n ffantastig, bob un ohonoch chi, a ni gyd wedi mwynhau bore yma. Felly diolch yn fawr i chi. Diolch arbennig hefyd i Rhiannon yn canu ar yr organ ac yn mynd nôl ymlaen i'r piano. Diolch yn fawr. Nawr te,
I ni gyd yn edrych ymlaen at gael sgwrs a phaned a darnodiaen yn y festri yn syth ar ôl i ni orffen bore yma, a bydd cyfle i chi wneud cyfraniadau bydd apel hadau gobaith cymorth Cristnogol hefyd. Mae croeso cynnes iawn i bawb. Dyma'r cyhoeddiadau. Nawr, oedd yn ddrwg iawn gyda ni glywed bod Mr William Tiplady yn dost, ac felly ni fyddwn yn cwrdd yn y crwys heno. Mae croeso mawr i ni ymuno a'n ffrindiau yn Mini Street, 6 o'r gloch, bydd yr oedfa dan ofal y perchedig Ywain Llyr. I ni'n hala ein cofion at William ac yn dymuno gwellhad buan iddo. Diolch yn fawr i bawb ddaeth i noson y gymdeithas yng nghwmni Matty Roberts nos Wener. Wy'n deall bod hi yn fenyw ddiddorol iawn ac yn ei prosiectau diddorol dros ben. Diolch Cerian am drefnu y noson a bydd cyfle i glywed mwy am yr hanes yn y gadwyn maes o law yn siŵr. Cofiwch am coffi ar y camera ddydd Mawrth am 11 y bore. Mae yna newid i wythnos nesaf hefyd, i ddydd Sul nesaf. Bydd y gwasanaethau dan arweiniad yr athro John Tidno Williams ar Zoom yn y bore a'r hwyr. Felly gwasanaethau rhithiol ddydd Sul nesaf. Cofiwch hefyd am y cyngerdd yn y Tabernacl nos Wener nesaf, sy'n swnio'n ardderchog am hanner awr wedi 7. A un neges o longyfarchiadau fan hyn hefyd i Alun Tobias, oedd wedi ennill y gadair yn Eisteddfod Banffos Felen neithiwr, newyddion da iawn, llongyfarchiadau enfawr i Alun, testyn y gerdd oedd stryd, a'r prifardd Griffith Owain oedd yn beirniadu, a eto ni'n edrych ymlaen at darllen y gerdd yn y gadwyn. Felly diolch llongyfarchiadau mawr iawn i Alun. Nawr te, mae gyda rhai o'r plant rhoddion bwyd i ddod allan i'r ffrynt, os ydych chi'n gwneud treina, dod yn allan. Diolch yn fan hyn, boys, okay? Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Diolch Matthew. Diolch yn fawr. Diolch Rhys Matthew Fflir. Diolch yn fawr iawn i chi. Efe, rwch ni fanna. Gwych. Diolch, diolch. Gadewch i ni gloi ein gwasanaeth nawr gyda gweddi. Gweddiwn. Molwch yr arglwydd. Rhod y ddawn i feirdd a cherddorion ein hoes, fel ei bod nhw'n cyfansoddi caneuon newydd sy'n rhannu dyneges o obaith trwy'r byd. Diolchwn am yr harmoni sy'n rhedeg trwy'r Beibl, gydag un neges ganolog, sef bod Duw yn ein caru ni ac am i ni droi ato. Helpa ni i ymuno âth bobl drwy'r byd i gyd i addoli'r arglwydd mewn llawenydd ac i ddod o'i flaen a chan. Amen.